Tão capoeira
Whakaulo ai mama iho kuloto Pea ngau hiau koe whetu ungingila Ko koe ai malohi moe mafi mafi E o tua tataki au Whakaulo ai mama iho kuloto Pea ngau hiau koe whetu ungingila Ko koe ai malohi moe mafi mafi Lay down, my dear brother Lay down and take a rest I'm gonna lay your hands upon your Savior's chest And I love you, but Jesus loves you best I bid you good night, good night, good night I bid you good night, good night, good night E o tua tataki au Whakaulo ai mama iho kuloto Pea ngau hiau koe whetu ungingila Ko koe ai malohi moe mafi mafi E o tua tataki au Whakaulo ai mama iho kuloto Pea ngau hiau koe whetu ungingila Ko koe ai malohi moe mafi mafi Lay down, my dear brother Lay down and take your rest I'm gonna lay your hand upon your Savior's chest And I love you, but Jesus loves you best I bid you good night, good night, good night I bid you good night, good night, good night I bid you good night, good night, good night, good night Sone vai fa, vesta fa. A coisa e me vai ter foco que te ia. E cai a pito to fieni. A coisa vai ter foco que te ia. E te ia, mata vai ma puna puna hake. Que muita. E ko e kutala e que a tobi belelei. E ia atonai. Ai mata vai mo ui. Tangata he o kia atonai ai mata vai mo ui
Te
hiva Vestão anima Koho o whala Ko tuhu ki e gulaka Mai mama ki hoku hala Koho o whala e ki te fufu Ke o ana aku toi nga hala ki a te koe Ka moi mui atu O whai ki he tohi tapu Kai ke he pe ke tu alupe I a te au Ko e kaweinga ko whakatuu ki he senturi o e kolisi ko kunsa lo te ko e whakawhetai, whakahoi fua, tuku pā. Ko e owa malanga whakawhetai o e kātoanga senturi o e kolisi. Ko le ke uhuwhanga i he talamalu o e whanua, ka e ata ke whakahokoato e whatongia o e houa koeni, ki ono taritari lelea e ka inga tōnga kotoa pē. Whale lotu, whakamanatu senturi o e lotu, pea mo e kātoanga o e pongpongini. O ku iai whoki a e amanaki i e whakahoko o e whatongiani. O tau inasi whakataha pea mo e kāinga o e whanua i tō ngani pea mo e otu molina. Ko e owau o e pongpongini o ku amanaki ke tatakia e whaiwhekau ko e toketā mele ana puloka. Ko e puleako mālolo o e kolisi, ko e taha i he kau whaiwhekau whewhine.
Ako ko ia I he kolisi ko kuin salote. Ko e pongpongini mo e whakakoloa o e aho. A e wakai ki he whakalaulau loto. Ki he ongo I e he kāinga tonga. Mō ki nau tōlu ai hau e ki ako tutuku. A e te au ta o mālo. Mo e whakawheta I ki he eiki. I he tataki kua whai ki he kolisi. O whakahoko ai e whatongia ki ono te ui o e whiwhine kakato. Pe hoko atu e whiwhine kakato mi he kolisi o ne whakakoloa hoko koe tāpuaki I he ngahi loto whale o e whamili, I he ngahi ngāwe anga lahi, I tō ngani momuli. Ka he pehe whoki ki ono ngāwe I ono sino haa mai ka koe siasi. Pe au tatau ai pe ia I he siasi pe funga waka o ku iai. O wau ko ia o e pongpongini ko e kau tokoni ki he whakahoko o e whatongia o e pongpongini ki he whewhine malanga o e aho. Ai au wakai me Britania ko tui fua veikuni pāka ko e hoa e tangatai Palestini o e siasi ko mele havea ka umafo ki ai whaiwhekau ko toke tā te vita hala pale whau ko e Palestiniako malolo. Si voki lātu ko e ka wa'o I he kolisi ko kunsalo te pia mo e tauanga ko ne whakahoko I he ako. Me he tauako ki he tauako whakatahataha I he aho koeni. Ko e koloa pe ko e whakawhetai. Ko e lotu ia ke whakahoi fua ai ngā ue koto pe I hono sino haa mai I hawhei tuu pe I tō ngani momoli. Pea ke whai ai ai toko pā, ke hoko atu, ai whaiwhatongia le lei I e huawha o e eiki. O ko whetā pā ki ai kau wholau me tua pole anga he laui ta o kua whai e whepulingaki. Pea koe ahoni, o ko taritari le lei mo whakataha I he kātoanga o e senturi. Iai pe wahe whanua mhono te unga, me he wahe whanua Australia. Ngawe aki koia ai ko te hinehina. Ko e kinau tolu me he wahe whanua no usila o ko hape I honau whatawhata to he ma ai hulu whe. Ka ulau manu mo tāpo aki ko e whanau weni o e form fitu I he senturi o e kolisi. Ka o mafo ki ai whanau wako lolotonga o e kolisi. Ia amanaki lelei, ko e uhi ko e whakakoloa e pongpongini, ka mhono taritari, ai kāinga tōnga kotoa pe. O ko kau he lau pe lau he kau, ai kau tuu ki mua, mō ki nau tōlu langa whanua. O nau whakahoko e langa whanua ka koe kau tā iloa. Ko e lea pe o e aho whakawhetai, whakahoi fua, toko pā. Whakaonga mai a manake e kamata, ai o wau o e pongpongini. Kai o maafo ki ono no fo I mai, loto fale loto. Ko ena a fifio, a ene a fio ko e tui o tonga, ko ene a fio tama ko tupo wano mai tahine kuini o e taloni. Ko e whakakoloha e ngahi tuku pā kua whakahoko me ngahi to uako, tatau pe he to uako ki muini mo na wiwi malo, ke whakahoko a ki he ngai whatongia ke he koto pe uma a ai ngāwe o whai.
Whaunga pe e taha. E lawa ai ki tau wau sia. A ngahi tau mua ai o tua. Ki hea ko mo tonga he kahau. Ke tau tuku pā. Ki tau hangi ko sisu. Ki tau loto. Mau whawhetai lahi. He mau au sia e sāpa te koen. Ke mau kei whai e mau tuku pā ki o awhio. O sia i pe tala mau whonua me kamatanga. Ko pau ke mau tui piktai ke te koe sisu. Ka mau hoko ko haka kai poto. Pe whakatau mua tonu e whanonga e whanua. Pe tau te fito ke mau au sia he vani me mo ita ingata. Ia sisu kalaisi koho mau eki mo mau whamu ui. Amen. Koe wholofola himi ke pongpongini, ke whai ake e tau whakawhetai, whakahoi fua mo i tuku pā. Koe himi, whahi wawalu, te spela pe urua kipa mo hoko hoko mahe ua wha mo i nima, pa pehe on whakalea. O kulau hawhanua mamao, o fufu i a sisu i ai kakai ko mole i lalo, i he tui whalala he lami. Keu i ai, o fufu i a sisu i ai.
kago mea hifo ke tau lotu. Ke huafa o toa ko tamai, pe moi alo, pe moi lau maare e maoni oni. O iau ai kirukiroa, ai poto mo ilo mea ai a Fiona. Honoi kai tahe maha kurea ho ngai whonga, mo tae mawhakatotoloa ho ngahi tutoni. A koea, koe tamai a he wani, koe alo mo lau maari e maanoni, ai a Fiona, koe maoni on mo langi langi, koe tokotolu ai a Fiona, koe o tua beta. Ko mau lo noku i hopanga e ke hapai atu e mau whawheta e ke a Fiona. He ko kau hau sia ki mau tolu i ho ao. Ko ke whakakoloa e ai kātongani, ke mau whawheta i mo whakahoi fua ki a Fiona. Whawheta i ho whakalako i fua le rei ho mau hau. Ki to bowono ka mai tahine kuini laspau. E ko mau katoa mai ki ho saiane, ki hapai atu ki a Fiona eki, he ko mau lau monu mo lau koloai. Alo maari e mea kotoa pe i ho tutuni. Pe ko ke whai teunga i hala whanua ke mau wako de rei, a whawhine, pe moe ka ho mau whanua. Nā ke whinangalo. Pena ke omi ai whangamare, ke mau ilo ki he mau, ke poto ke he, bea mo ilo mea ai a Fiona. Ma aho e kwhawhine, bea mo hono ka. Kua whangamare ke kamataanga o hatoi senturi o hanga o e whanonga ngā. O mau whawhetai atu ke a Fiona. Tamaya, Tama ko ke ape ko fe mau whanonga. Ka ko ke whai tau i pe ki mau tolu. O whatatau ki o whinangalo. O ko mau tupatu. Ko koe pe aho mau tui. Ke mau fuakawa ke mau tau i koe a Fiona. Koe tui koe o tonga. Ko koe ai o tualahi. Te kai mua ka mau moi atu. I hatoe senturi e ta. Kua mau kamatani. Hangai fufonga mai a eike. Tari a ki mau tolo whakakoloa. Whakakoloa ki mau tolo ako wholofola. Ke mau inasi ai. Pia mau whanonga mo koe. I e kongani. Ka mai ka hauna. I e huawhai o tua ko tamai. O tua koe alo, o tua koe lau maari e maoni oni. Amen. Amen.
sa me whawhetai o pongpongini. Ko sa me a te vita. Uanga fulmātauro e ngā sa me. Aia te tau kamatanao mi hono ulua ki hono os. Whamoe more tau ngāo e ak pē whau ngā maheni. Tau lau whaosi, ai vēs whaosi. Uanga fulmātauro e ngā sa me. O ku pehea hono hiki. Ko hoku tau hi a Sihova. Ei kai tau masiva. Ko hoku lau maari e o kune whafoki. O kune taki au e ngai hala o e mao ni o ni. Ko hono uhinga e. Ke hono hua whape. O ku ke teu mai, I hoku ao ho te pile. Ka ko hoku ngāhi whili o ku sio mei he. Kua ke panilolo hoku ulu, o ku whanu mahua hua a e kui pū. Tā e tō piri mai a e lele imo e alo whā. I hoku ngāhi a ho kotoa. Pea ko e ku nofo I he whare o sio wā. E whai ke o lawi kuonga. Amen. Koe wholafola me he fuakawa motu a, o kuto oia me ulaki Samuela, wahe taha o no, kamatalau me he ulaki o e vesi, ki hono taha tolu. Ulaki Samuela, wahe taha o no, vesi ulaki, ki he taha tolu, o pehe hono whakalea. Pea wholafola a Samuela, a Sihova ki a Samuela, ko futu ho o whakamamahi ko uhi ko Saula, ka ko uli aki ia me he ene tu I Israeli. Whawhon lolo ho ni fo I manu, pea alu, o whai ek whekau ki a sese, ko e tangata Bethlehem. He kuau tokonaki haku tui, me I hono ngahi whoha. Pea whātau wholafola a Samuela, o alu whewhe. Ka whanongo ki ai a Saula, tēne whakapongi au. Pea wholafola a Eiki. Alu mo koe hapulu mui whewhine, pea teke pehe. Koe ku hau ke whai whei laulau ke Sihova. Pea ke tala e whei laulau ke sese. Pea te whakaha ke a te koe, ai me a teke whai. Pea te ke pani ma aku, ai a te utala ki a te koe. Pea whai e Samuela ai mea nai tala e Eiki. Pea ne hau ki Bethlehem, pea hau te pea e mātua o e kolo, ke whakawhitau laki ki a te ia. Pea nau pehe, koho o hau melino pe, pea ne pehe, melino pe. Ko e ku hau ke whai whi laulau ki a Sihova. Mo whakatāpui ki mou tolu. Mo omi ke tawo ki he whei laulau. Pene whakatāpui a sese mohono ngahi whoha, o ne tala e whei laulau ki a te kinau tolu. Pea ia e nau omi, o ne sio ke a Eliapi na ane pehe. Tā ko e pania e awhiona o ku tau whea ao. Ka wholafola e ki ki a Samuela, o wana atokanga I hono whotu ngā, pe ko hono mā olu ngā, he ko uli aki ia,
He tala e hai koe whai ki he sio ai tangata, he o ki sio ai tangata ki he mata, ka o ki sio ai eiki ki he loto. Pea ui e sese a api na tape, o ne whakalaka ia i he ao o Samiuela. Pea ne pehe, moe ni foki o i kai whiri e Sihova. Pea whakalaka e sese a Sama, pea ne pehe, moe ni foki o i kai whiri e Sihova. Pea whakalaka e sese a hono ngahi foha e toko fitu i he ao o Samiuela. Pea pehe Samiuela ki a sese. Ko i kai whiri e Sihova ki nau toluni, pea mea a Samiuela ki a sese. O ku katoa hene e kautama, pea ne pehe. O kei toe pe ai ki hi isi i, ka koeni o ku ne tauhi ai whangasipi. Pea mea a Samiuela ki a sese, whekau ke o mia, he kai te tau nofo ki he kai oa ke ne hau ki heni. Pea na ane whekau o mia. Pea na e paha ia, kai umaa na e whakaofo hono fo i fofonga. Pea koe tama hoi fua. Pea fola ai eiki. Tu o pania he koia ia. Pea to e Samiuela ai ainga lolo, o ne pania i he lotonga hono kāinga. Pea nai oho fia e te vita he lau maria o eiki, mei he aho ko ia, pea tuu a Samiuela o aluki lama, koe ngata anga ia fola ko ia.
whahoi fua ke o tua. Ke tau tala, ko ia pe ai tu i ngai tu i, mo eiki ngai eiki. Malo o pita hiwa. Wholofola hono ua, te tau toi whanongo ki ai. O ku to'o ia me he ipi seli a paula, ki he kakai Efeso, nima lahe, te ukamata lau ia, me he walu o e vesi, o tuku ki hono hongo fulu mawha. Efeso, wahe nima, vesi walu, ki he hongo fulu mawha. Aia o pehe hono hiki. He neongo, koe kata po uli ki mautolu i mua. Ka iona po oni, koe kata mama ki mautolu i he eiki. Maulaka, o tau, mo e whanau a mama. He koe fua o e mama, o ku fau i he lelei kotoa pē. Mo e whaita tonu, mo e maoni, mo mau siri o ilo. Pē koe haa mea, e hoi fua ai, ai eiki. Pē aua nā mau kau, i he ngahi ngā ue, ta e fua o e whakapo uli. Kai kehe, mō waloki ki ai mu. Seuke, koe nau ngahi mea, o ku whai fufu. Nā mo e lea ki ai, koe mea whakamā. Ka koe ngahi mea ko ia, ko toa pē, o ka walo kia, o ku whakaea. E he mama ko ia. He ilonga ha mea, kua whakaea, ko e mama ia. Ko ia, o ku ne whola mai. A koe o ku mohe, pia tuu hake, mei he kaumate, pia e ulo mai, a kalaisi. Kia te koe. Amen. E kautaha ko tutu ko ai kolisi ko konsalo te. Ai a koe wholofola ia. Le soni me he kausperi. To oia me he kausperi ono hiktohi e maa ake. Hongo fulu o e wahe. Aia te ukamatalau me ono tolungo fulu maa hiva o e vesi. O tuki ono whango fulu maa nima. Ma ake wahe hongo fulu, ves tolu hiva ki e whanima. Aia ku pehe hono hiki. Pe ana pehe ki ai, te malawa pe. Pe a pehe e sisu ki a te kinaua. Te moinu pe i he ipu o kua winu ai. Pe te mo papitaiso i he papitaiso anga o kua papitaiso ai. Ka koe nofo ki hoku to'o matau, pe ko hoku to'o he ma, oku ikai a aku ke atu ia. Ka ki a te kinau tolu pe, kua teu ia ki ai. Pe he whanongo ki ai, ai toko hongo fulu, na anau ka mata ke ita ia se misi mo sione. Pe au yang e kinau tolu e sisu o ne pehe ki ai. Ok mau ilo pe, ko kinau tolu o kulau, ko e pure o e kau sentaire, ok nau whakawhie eiki ki e kakai. Pe ako nau kau maa o lunga, ok nau whakamo'u lalo ai ai kakai. Kai pehe ia tek mou tolu. Ka ko ia o kune hori ke hoko ko e lahi a tek mou tolu. Tene nofo ko mou se vaniti. Pe a ko ia o kune hori ke hoko ko mou tuu ki mua. Tene nofo ko e tā mai o eiki ki o mou kotoa. He koe whanau tama tangata foki. Nai kai tene hau ke mau se vaniti.
Ka ke se wāniti pe e ia, pea ke tuku ene mo ui, ke huhui aki hatoko lahi, he ne whetong ki nau tolu. Amen. Kore ke uhu whangatu e ka uri, e tānge whangatu e tawahi whanongonongo. I kolomotu. Whatongi au whakahoko ko ia me he se toa tā tauhi, mo e se toa tā o e kainga lotu siasi Wesleyan tawataina o tō ngā kolofo ma kolomatua, ko e ngai whanongonongo whakaloto whale, i e taim tatau pē, lau mano mo tāpo aki a e kuanga koeni, i he tō wako keke, kua sia e sentuli o e kolisi ko Queensalo te o kai koha me asi, ko e fu koto whakakoloa, ko e whanau wifi, ko e whanau lolotonga. Ko e whora himi te tautoi hiwai, ko no whangi au ua fulu maa ua, oi himi, wha ua, mo kātaki o mea ke tau hiwa. Ha utamaiki, ha ua tukupā, o ku mau a hewani i he whaingata. Oua te mauloto si, ko eiki o e tau tene tokoni. Laka, oua iri fia. Laka, hiva fia. Tapu ke afia tua mafi, ia tau loto tonga. Tua ko tamai, al malang mali maanion. Fatapa tu ke o afio, ki powon, ko tu ia o tu tonga. Fatapa tu ke taine pins, taine kuini halai val mata. Fatapa tu ke pinis kalani, pinis tu potoa. Ukala, kamai a princesis nai takala, tu mata moana fana kilangi, tu ko ah. Patapa toki ki e princesi, la tu fui peka halaval, mata na poe o kalani, tu ah. Fatapa ke fui lupe, o palasi. O fatapa toki ki e palemia, no pele fafanua. Ka mai to kan pandemia
Watapat kia alot fila kepa. Ka maalot tangi. Pe whaki ke kawana wawa u. Pe ke hou eki kotoa pe. Ko mau mea. I whalot senturi e pongpongin. Ko whatapatu ki he nata eki i Palestine. Sia Swesilana tau taina tonga. Pai whikau te tā te rita kloa ia havea. Pai ko whatapatu ki he sea o e vai whanua o wawau. Pai whikau te tā te rita pale whao. Pai ko whatapatu ki he kau pai whikau. Kotokotoa pe. Pai pehe ke te kumau tolu. I he whalelot senturi. Pai whetai ke o tua. Ahani o ku tai lelei kotoa pe. Ai holokalama. Ai senturi. Ai sas moe kolisko kuinsalote. Pe whaki e ku whatapu ki he. Ia mautolu kotokotoa pe. Mau si lava mai me nguli. Ka kolistu tuku. Mai ngai kau mea o kolisi. Pea pehe ki ngai family kotoa pe. Pea nge ku mautolu ku mau mea mai he o pe. O hoko ko whakakoloa. E mau mongo i tau kau whataha. I he kātanga mahu inga koene o mahu tui. Ko e kipe. Ko ne tuku ke tau kātoanga. Pea tau toi whakamama uange ke mahu inga. O e ako o pau ke whalala ke o tua. Ko whaampe ke u lawe. Ke ngai mea whekau ak pe muia. I pongpongini ka koe ngai mea anga maheni pe. Ka koe ku tu he whatongiani ka whafofonga pe. O taine kuini. Kuina naspau. Ka maae ko istutuku. Palestiniako ka maae. Pleako e kolisi kuinsala te. Ka ngā ue pa peka te kumotol ko ta pe. Ai kolisi kuinsala te. Ko tui pe ku mau inga lahi ke mau whawheta i lahi ke o tua. Pea mau whai ke whakahau i fua. Pea i haho ni, whaampe ke tau nofang ke whakaukau whakaosi. O e tala kātonga ko whai he taine kuini. Ka mai komite ua ono, ai koristutuku. Ai whai whakakukafi, ai teiteu, o e tau senturi. Ka hea haku tono no, o kore whamore atu. Ka kou whaampe ke tau nofo ki he wholafola, ana alau ma tau tolu. I he kospeli no tohi e maake, ai ko e wahe hongo fulu, me es whātolu. Ka koe ka veinga ku whaam ke tau whamamau ke he ahoni. Ke tau tuku pā, ke tau hoko koe kau se wāniti, hange ko sisu. Pot wholafola, maake wahe hongo fulu, me es whātolu. Ka ikai pehe ia tek mautolu. Ka koe aku ne hori, ke ne hoko koe lahi, ia tek mautolu, ke ne nofo ko mo se vāniti. I would also like to extend a very warm welcome to the members of the Diplomatic Corps who are present with us this morning, family members and also friends of former principals of Queen Charlotte College in the past 99 years. And also people who have come, who have made friendship with Queen Charlotte College, especially Miss Lisa Melanie, the principal of Sydney MLC School, and to our friends from overseas. Our theme for this morning is, let us make a commitment to become servants like Christ. And that is based on the text for this morning, which comes from Gospel according to St. Mark, chapter 40, chapter 10, verse 43, which says, "This, however, is not the way it is among you. If one of you wants to be great, he must be the servant of the rest." Jesus here is making a very clear distinction
between the way the leaders of the world get to positions of authority or leadership and the way the disciples or the believers in him get authority or leadership. Leaders of the world can earn this position of leadership and authority, but for the disciples and also Christians, they have to learn to become like servants. And when they do, they become leaders as a result. How unusual and extreme. But that is God's way. And if we want to become the people of his kingdom, being servants is a requirement. This question for us this morning and for Queen's Salvator College alumni and the current students of Queen's Salvator College in particular is, are you willing to become servants like Jesus and so become members of God's kingdom? Tupe mo ake u whafonga te whatongiani. Marike mama, ha malawa ke u whai whatongia mahangani. Ka kou koloa ia pe ke u whakahoko atu hange e koe plawe. Koe rea kātoanga e taine kuini. Ka ingata pe i tongan ke whonua. Ke whonua i tongani pe ka i mūri. Koe whakawheta, ka whakahoi fua. Pea mai tuku pā. E pongpong ini whaampe ke tau nofo ki e lea whaka o si koe tuku pā. Mātunga pe ia i he wholwhola koe nei whae sisu. Ke o ngā konga koe ni ua. O ngā konga maheni pena sisu ko sione mo semis. Na naununuat ka sisu pa na talangi. Sisu koe a koe te kere no whae ho taloni. Whaampe ko na whae na si alo whae kore. Whaampe mua ke hoko ku wongo tama ko e ni sione mo se misi ke na takitaha. Ho tawa aki ho taloni. Whalwhala nga sisu. O koe ke heke ke mo lava moa. Be e ua. Ke mo lava ki moa ia o baptaiso. Ye baptaiso koe. E baptaiso a iau. Ye whanonga halo koe i mamani. Pakai ke ngata pe ai. Tarangi sisu ke malawa moa inu. He ipu koe te winu ai. He koe nofo i he tau matak mo to hema o tua. O pauka kakai na o sikunai na to whanonga koe i he mamani. Pako tui pape i he same koe no wofu mātolu vestima. E whamahina pe te vita me whakamutu a. Ko ke te teu mai ho awa te pire. Ka kohok ngai whiri o knau sio me. Mahina ka te vita. E ko tō tahe nai baptaiso ia. E he otua ake ne pani. Pani ake lolo ka whakataipe o lau maria ma on. E hopo haka te vita nai si taha he whamiri. O hoko ia koe tu. Te ke hato e tu i pehe. Ie whola koe tu i na nehanga mui mui. Ai whinangalo koe otua. Whawheta o se ai pe ai. Whailonga mahina au pita pe me whola. Ka tu mua ke wafe ange he. Ki e wholo ki e whaunga pe koe sipinga. Mahu inga ange ki tongani. Ka tonu pe ke ako. Hokatono ako e historia. Ke ako e tau whanau. He nau tupu hake. A historia ko ia pa ko kolfa more. Na hoko koe ngutu tamlea. Ko lawe koe taha historia in. Na os mea pe ki ai Palestini. Palestina siasi e tau malanga whakawhetai. Ai mea whelawe i pa me tāpua ki lahi. Na os whakahoko pea pe na e whatu. Whatu fo o pe. He tamatu i ko tupou raki. E ala pe ke ngā anke whatata ne whaitai ne kuini. Ne tōwholo whala i hapai.
na hanga e tu po uraki o to e fatu fo o e fala ka inga tonga tu fe un fo o pe we ngai me ko ni nima na so ai ngo pe fa ilonga i pe tu po uraki pe ala pe ke tau fa ka ke lea ko e po ko lau ko e pe wai e po e fitu o a society ko mea pe hoko ka pau e hoko ngai po ko ia ko ngai po o felave ba mo o tua mafina ne fa o tau mamani pe mo ia ko te nanga to fa maua ai osiang e tau ngai mamani pe ai ku pe ke potu e wa pe ko mo ita ngata pe ko au hata ngata fatu fo oko ya na kamata pe ia e tai mita na e hire hanu baptisa at po rak ta mo kuini et aloni ya ako ya kuni salo te lupe pau ko ko le fa mo le te dia na ku paki i halo te dia na ke fa ngofua ke tama ke Filipe ai ohana ta kai ne hanga fa papau he kai hato me eto e mahulu haki ene hoko ko fofua tu i kristiani i tomai ka pau ke talang fua ka kato ke ngai me os ong e o toaki ai talupe a hifa la mari ma ani tui i taval tolfa taval to ta fa e baptaiso taval tolfa ko hifa la mari ma hinga pe ene la vai pena fra papa ia po raki he kai ke to ia feitu le leang e ma tonga mono kakai kakolang ya fuaki ai atonga ke o tua ilang fuaki ai hoko e alotwa kristiani ko tatakia o ngawe na fai e tamatu i mui ke kau misnare wa na e hilfakalau ne tamatu i po raki na ate whanongonongo o pehe whanongonongo ki he hilfakalau ko e tu i ko tangata malanga motor mo mai ni pa mo historia o ko ka ko malanga pe ko na ha ele hola tamatui pe a o ke ngai ot mote pasifiki he ave ai ngongolele ave ngongolele he na mahina ne os foka papa po ko hala e tukuange ko to hatoi hala haira te tamaya ki sene ko me pena e fai he ako i tongani ko ako i pela ko ngapa mai ta mo to ko i lava e kakaio lawe folofola he ki sene ne afio ya ita ko wako kakai lalahi ko fehu ya tu tala me misnare me guai ako ko ako kolisi momenit pe ko ya tu unyi po raki omi hata mata ta nge pe ko mo me kai malanga itang taiki Palestina foto ko sko tu po ke kolisi ke maolunga nge ako hu ki ai mo na tol ne fanga mari o ik fafinge honge ko tau tali ne fa ne afi kana tok faka kakata ai tu ai kolisi ko skun sala te i tai ba wando o me mau inga ko faam ke tau nga fatoka ngai tuange ai me ko to ape e tamatu fa up fo o family ko lotu o stala ka tang tangan okutap
ke mauto e lotu ke ngai o tua mua. Pe kai ngata peno tutu ni kanai ai e tamatu. Na velo ia tau fatai ko tua mua ia te kai tama. Pe halai. Pe kau he tamatu i. Alu pita viho po ki tahi. O mai e tau. Ka bebe finangalo tamatui. E pau pe foki ke to nevea. E o tua mu ai ko ni. E malo. Pe ka pau ko ha me ai hoko. E faka ilonga he ahon. Pe ko fe ai o tua mu. Haere tama o tonga nau. I ha ana na to. O ilokava. Oh male lai. E matua. He hake atu aia. Apita via pa metau. Pena e. Me ake peta mata impeko ia. Foki ki pangai. Ka matai ine whakapapau. Pau ke tau malanga. Pau ke tau piho tua taha. Ko tua mo uipe. Famili, lotu, hoko pureanga, fafo owe. Ai pureanga. E foto ko ia ko institutone e taval fitnima hai kolosi ospeta o te au e foto e ko institutone okupau ke tokanga tongani ke mapene o stama pe ke foa tongani ke au sia e monuia Pablai pe mangai mea. Ai ani ko hai winga na fai e tama. Ui ko fola ka na sisu. La mai sisu ka pau ke fia sia. Ai no folangi, ai no foko I hono to mata o mo to e ma, ai no foko e preanga o tua. Pau ke to mo hoko ko se vani. Ko tui ulunganga fa se vani asisu. O tonga koe nei mamani, me ako toko toape. Nai kai ke tutu unia, nai whanongo ke tamai. He miniti ko toape. Na ne osi a fio ipe. Koe whaunga pe te ni kuna ia mamani. Pe lawa eo, o ausia e taha ko toape na e hifo mai ke ne whamo ui. Aki pe, ai pikitai. Pikitai toi veiveua. Ki o toa maf ke tamai. Hangepe koe o mau mea e. Talange e sisu ke o ngoa konga koe neua nei. Kore koe taktahe to matau mato e ma. Mahalo pete mo lava o inu. Inu he ipu. Koe ipu whainga ta. Mahalo te mo lava peke maua o baptaiso. He baptaiso koe ko baptaiso ai. Ka koe mea koe ke whiri ke pureanga o tua, mea tatapea o tua. E ngai ani o tau, wangoi au pita, wai ngai whakai no hino ia. Tala mai ka pau te tiki tali pe to pe matapa. Hoto loto, koe humai pe koe akalaisi o spahoto. Hoto feitu, hoto nofo anga e pureanga o tau kai. Wa mai na mai sisu o koe mea e koe neua. O whai ngata aia. He tau tupu tate mamani o koe ka kano. Pe koe loto ke pure I pe ikita a e te mo'u. Whai ngata aia. Ia ko tau osi maheni pe moia. Koe whaunga ko ke tau alaho ko koha pure, ko koha whai tutu uni. O po ke tau ako tato ke mau e. Ai tu unga whakaako, e tāria I kita ke te hoko koha pure, ko koha whai tutu uni. Tau whatonga e nge mua he ako naki kone a sisu. Mahalo e lava pe e baptaisa e lau mare maani o ni. O si ai pe to alahi nau. Talaloto meg nau baptaisa lau mare maani. To alahi ta kau kaisa ning nau pe ko stari a sisu kaisi. A waya e toi koe ni ia Efeso. Toi koe na Paula. An koe na mo mea mai kia e tau reso. Tala mai
tatau ai pepe e lahi tau ako. Tatau ai pepe ko hai tunga ma anunga te auke. O ku whakapo uri ai whonua mai mamani. O ka pau i kai ke iai ai mama ko sisu kalaisi. O ku ne hulu ai halahi miniti ko toa pe whanongai ai kalistiani. Ko pole ika te tau tolu pia aoni. O la vei pia koe ke hatonga ia. Pia toha pe mo totongi. Oua e hatonga. Ke nofo pe i kai ke ngau o whakakau. Ko hae unga nei tukua i tau tolu. Hae unga nei tukua i tau tolu. E tui uruaki. Foaki. To'ohaki. Hangeha ne tala api. Ke o tua mafi koe na. Ayang e mua. Hatofia. Au ki kakai. Hoko koko matofia. Ka wange ko e whalafola kan tataki me sisu. O koe ngai me aia, pau ke whai whakafoti tui. O si tofa mai he tama tui. Ko e halai tonga ko totape mo fou he ko e halai. Ko me aia a au au. Ke tuang ai kakano mangai me ko whakaari. Tokua ko e poto ia, ko tokua ko e mawha ia. Tokua ko e mea rerei tae ke te whaitutu uni. Whawheta. Pea utotonu pea. Wea te tale ni te omi e o tua ke whiwhine me tangata katoa pe. Ke lava o ma. Ai tūkonga. Ma mea ko whatu pe e o tua ma au. A koe whalawhala kana sisu. Whakamahina mai sisu. O pau ke pani ko e lau mare manini. Papi taisa kita lau mare manini. Lahi ngai vete e ki ai. Ka kua ko whaam ki wahe piki mea koe neta. Ka re tia wahe ua besu wanoa. Ai pehe koe Paula. Pau ki o mate au. Heke ke lava e ke pule kakata he lau mare manini. Ka pau teu kei mo ui pe au. Ka pau teu kei whalala pe ke kuako. Ka pau teu kei nofo pēo tuku whakaholo leilei. Ka pau teu mau e au e paanga lai. Mokoloa lai. Ka osange koa, ko kei tūtu uni pēo. Tūtu uni whewhe. Hange pe koe. Moto koe. Nai whao ke koe sko tupou. Lave ai kore skuin salo te. Ngai a pēko koto katoa pe. Aisi. Tala mai. Koe tonga mo unga ke loto. Whakaukau koe hae uhinga. Ke pehe ke tau mo unga ke tau loto. Mo unga koe hao anga nai. Mo unga koe potu tap. Pehe rewa e whai whekau. Tonga mo unga. Pea hanga e kau tokoni koe o morito ni oririu ai atamai. Tonga mo unga ke loto. E kohi koe loto ia ne hanga o sivi koe sihova. E ke ngata pe sivi sihova e te ngau e koe mamani mo te ako lahi koe nei whai. Pa mo te mau te paanga lahi. Ke whaka malo au pita pe kau ngata pe nau mau inga antoi mamani. Ko ia o whakaamu ke ako o poto. Mau inga maari e ki ai tale niti ko whaki e o tuake ne ngawe e mamani. Kai mu a hake e ne mate ana. Mate ana ke no kakano. Mate ana ke ngai me ko tape. O tatau pa ma whalafola koe hiki. Ko lea paula ke kai loma. Pahe ua tohea karetia. Vesu wanoa o pe. Ko tutuki au ke kolosi wa tamu kalaisi. Wa mo ui o kou whai o kai ko keikoa. Ka koe mo ui o ku whai e kalaisi i a te au. A kalaisi na ne whaki e ne mo ui kou hikoa. Tau tone ke te mate. Tokuange ko si supe. Whaki ke ai mo ui. Pe e toke hang e si su
o toko ni e tonga, ke lava o nofo he vani o whakatatau, ke whakaamu, ho tau tui uraki. Oa aloha tonga, ki he, kai mauma a he vani. Tui koe, mea beuk mau fōfō atu ai, e tau teu e tau kātonga koe ni, o tui o ko, kau he whaam ki whamalo lahi atu. Whamalo atu, ke tamatui. Haweki. O whonua whato. Whamalo ke tāndai pai sini ma kau taki. Whamalo atu si kau kore situtuku. O mō kau mai, mō si whanonga mai, whaki mai. Whai mea koto ape, viri atu ki ai. Ai kō miti koto ape, na ngā weke tau senturi. Kakana e ilonga ha mea na e ripoti mai. O kai ke hoa mai whakawhetai. I kai ke hoa, pia mai whakahoifua. Pia mama o au pito, pia me he tuku pā. Na kai ke uhinga i ke kau. He tau pola kalama. He tau turi. Turi ke fōki he vani. Uhinga e ripoti, o pehe pot ngai aka e seasi. Ke mo a tāpe. A kot, a tahine, mai tamasi. E mea koto ape, e ria koto ape. Kai kei whakatatau pe, ke a ngai hako naka sisu. Pako tui. Mea bena e hungia tau tui raki. Mea bea mui e seasi auni. Pana wako, tui begu, mawinga maari. Tane ngok whaingata, te mate. Mate pongpongito e tupe kita hoa taha. Tala mai pe paula. Koe hao koe ke poto he mate. E tok whakapapau. Pete ka au sia mi tangata. Whake ange kakato ka sisu. Tene whai e toina. Tawan ke o tuamo. Ke neanga tataki tau tore. Centurion noa. Mga he apea ko tau pe ko tau kau ngā kau. Fia whawhia fia. Kau whataha pe mga he apea ka tau tongan. Kau ngā api ka tonga high school. Tapa mai mo a te. Up for all. Pako tui ngā apea ko tau pe. Tau inasi ko tau pe. Tapa ka atua. Mamalo lai atu. Pare mia. Mai kau take pureanga. Mamalo lai atu. Au pita ke ho ike anu ko toa. Malo mo amu kau mai. Tau kau whata. Ka koe whakotu o ni a sisu. Ka pao pe tau whia mak. Ke tau au sia na pureanga. Tahpe whonga. Mate. Ki hoto kita. Ka lawa ke tutu o ni a sisu. He koe e tene hanga whai. Wha mau tuku. Koe uraki pe. Tokanga pe ke loto. Hae mea ko he loto. Koe e lau. Ka atoa tau ngai mea pe koinu mata rei pe, mo lava pe, whangata pe mama koinu. E whege tau whako toa tau mo i ka sisu. Malo, me whakapapalai atu. Amen. Amana ke he mi toku aya ko si boki mau langi lato mai fono hapai ko e whaia ko tutuku ko e kolisi tutuku. Wala himi e whakaoti ake malanga whakawheta mo whakahoi fua mo e tuku pā e tau ko eni. Mei he nimange au hongo fulu. Whakamore. Te si pela tu peve si katoa himi. Ka mo toki hiwai mai peve si whaka uraki mai ve whaka munu. Mo me hake ke tau hiwa. Sesu ke mauma au. E kungahi me ako toa. Tare ni ti.
ngahi tau, whanau, whare, moe koroa. Ngoto, mole oe, sila peko mea. Hiwa ki pea koe, whakahoko peho lea. Loto, moe ata mai. Koho pule angaia. Whakatu taloni ai. Talai, o whanunga. Mea tātou pe moni. Hano uke. Pesi aa. Aua eiki e momoi. He kosi o kungatanga. Pea koe kelesi ai eiki ko sisu kalaisi. Me ofa lahi ai o tua ko tamai. Me whiohi e lau maali maa oni oni. Nofo mua ho taki e mau mui han kotoa. O mana ahi whai peo lau kuonga petangata. Amen. Oh,
Ko e kakatoia o e owa o malanga o e pongpongi sa pateni i he katoanga koeni ai Centurio kolisi ko kunsa lote. Fale lotu whakamanato Centurio e lotu. Ko hawhaki he malanga whaeiko e pongpong koe ni. Kai tomu a whakahoko ai whakamalo ko uhi ko e whekau ko whai aki ho tau whakakoloa. Pea tau mauivia e mo mau kelesi. Ko hi ko e whanonga anga o e koeni mo e kahau. Pea ko i kuna i e ngā ue ka whakawha o e ah koeni. Ka malo ki he ni awhio, ka maitaini kuini, pale mia o tonga. Ngā taik Palestini ka o maa e ka o whakawhe i he tau kau whakataha i he mo anga kelesi o e ah koeni. Ko tau ki tala whatongia, ka hiri e ni e whakahoko ai i mista o e katoanga Centurio kolisi kuinsalo te. Ko i mista ko ia e whakahoko ia i he sitepu, i he awhaki whakahahake ko ia o e whale lotu, o kurolotanga ngā ue ki ai e komiti whaita ki hono whotu tuu o i misi ko ni. Ko ia ka hiri e ni, o ku kore atu ke omi peha ki mini te ni manai, ko hi ke whakakato e ngā ue ko ia, pea mo lava atu lewa ai ho eiki, ka uma a ki nau tolu ko toa peo kau ki ai, ko i kolistro tonga, te tau whakatataha ki tau tolu ki mamaloa, kai whakatataha e a whaki koia ki whakahake, whakawhale tolo, si tepu, pea moe musie. Ka tau mau lewa, e whakawhea e ne awhio, ke ha ele ange, ke whakakoloa ai tāni, i he i mista. Ko ia ku pehe ai anga e tau tutuni, ku ata pe ke whai ai whailoa ke moe lululu he ki taim ko e ni, ko le at pe ki he whaihiwa ke ai mai haki antema, ia mo tau whakangongo ai ke ne mau pe ko mo kata ke potutu hak malo apito. Ai ko e whakao koe me he pulea ko e kolisi ko kunsalo te, ko e pulea ko lolo tonga. Ki he tohinga e polkalama o e aho, ko iwi ko e historia, ko haosia he kuonga ko e ni wanoa waono, ko e imista mo e na a fifio, mo e whale o tupou, mo e hou e ki a ko tutuku a e kolisi ko kunsalo te. Ia e whakamana tau whilongoa ki lelei, mo fia i he aho whakakoloa ko e ni, mo e kau tokoni i he o wau e malanga pongpongi, me he ngai vai whanua me i toke lau. O ko lau manu mo tāpoaki, e lawei, a ola, o e teu i o e whiwhine kakato, me he kolisi ko kunsalo te. Ko e Palestini ako malolo, ko e fuafua, pule ako tonga malolo, me he kolisi ko kunsalo te. Ko e kolisi tutuku, ko e whaiwhekau toke tā, me le ana puloka. I hoa ko e ni o ko kei no foi pea e whale lotu, pea iai pea mo e amanaki, ko e uhi ko e imisi tā, i he awha ki whakahahake, pea o kia ia e lawei, ai toenga e polokalama, e hoko atu ki ai, ai whakahoko whatongia, ai komsoni whakamawholale a tonga. Pea o kia pe ai whengawe aki, pea mo e Broadcom, e whaema walufitu poini nima. I he taim tatau pe o kiai ai amanaki, ko e uhi ko e toenga e polokalama o e aho. Ka veinga na e whakatu o he kamataanga o e aho katoanga, pe au tawaia wai ke aho no wha aia o ko pehe. Ko e whakawhetai, whakahoi fua tō pā. O ko pole ia e mo ui, hoko atu koeni, ai whanonga pe mo e ngā ue o whakahoko ki he kolisi ko kunsalo te, ki he whanonga whakafo itui, ki he whanonga ai tō uako, kai o maafo ki ai ngai vai whanua. Hoi ki ako tutuku, ko e whakawhetai, whakahoi fua mo e tuku pā. O ko iai amanaki i he whakahoko o e whatongia koeni, te tau kei inasi whakataha pia moki mautolu, ko e tau mawha whakalanglangi o hoa tāni, ofnai ki e taimi taha, pia i ofi ki e taimi whitu ai whiawhi, ko e polotu whakawhetai, aia ko e whakakakato ia o e ngahi polokalama. Pea ko tau pe ke taha ape i he haleluia lahi, ko uhi o ko whakahai ai hounga ia
O ku whakaha ia e whakawhetai. O ku whakaha ia e whakahoi fua pia mo i toko pā. Ko e haleluia lahi o kune ta ia ia e whasi o loto he mani. Whana wako kolisi lolotonga. E to iai hangahi aho i he kaha u. Whokia ia e manatu he kaue historia pia mo i aho whakakoloa koen. Ko e kolisi ko kuen sālo te mo e whakatu i he hala whanonga o e tautahiba ua ono ki he wanoa ua ono. O ku anu ai whanua ai siasi ai wheitu kotoa i hono te ui o e whiwhine kakato me he kolisi. Tawa ye langi e haleluia mo whakawhetai whakahoi fua mo i toko pā. Ia whakamalo mo i lota honga ia i e tau whengawe aki pēha mo e whakahoko whatongia o e pongpongini i e o wau malanga ka o wholau me tua puleanga ka o mawhua ka kinau tolu i he o tutongani. Ta tau atu he ai whakahoko whatongia me he whalelotu whakamanatu centurio i lotu ai au ke ai whakamalo mo i lota honga ia i ho mo me amai o tau wheau. Ia whakawhe.